Йоу, барлықтарыңа ассалаумағалейкум, ғалейкум құрметті көрермендер, Эльдар. Короче, бүгін біз досымжан Free Fire-дың аккаунтын ұрлап кеттік. Оған айтпай, ұйықтап қалған кезінде тағы да. Короче, бүгін оның аккаунтымен істейміз. Бүгін біз бұл аккаунтпен қазір сразу складқа кіріп сет ауыстырамыз да. Батыр айтып ойнаймыз десем едім. Бірінші обзор жасап тастайық. Не киімдері бар екен. Сразу. Блин, мына киім. Так. Полный бәрі бар десе де болады. Как пропуск бар ма екен? Пропуск. Бірінші пропуск тапсақ қазір ема болады. Бірінші пропуск қандай еді? Үш. Так, и басынан бастап істей берейік. Сендер болсаң лайктарыңды басып, ана тіркеліп отыра беріңдер сразу. Шашты боялатын дерсік екен. Осы шашпен жүретін емес. Так. Кайф. Так, мыналар не сеттер? Оо. Ұнамайды маған. Осы шашты ғана тұр. Дерсік отыр шаш. Так, ол болса бізде. Қайтан қақсын. Бұл түрін біледі адам болса вообще. Түбі үшін сондай сатанический заттар бәрі енді. Зат жоқ. Так, басқа не бар бізде? Нандай киім бар екен, нандай киім бар. Емо. Арыстан шыққан жартынан тыныш тұрмай. Так. Да не бар? Ее, бұл кайф қына? Да, нандай шығады. Ош. Ойында шықпайтын жаман, или ойында да шыға ма? Ой, де ойында да шығу мүмкін. Ой. Ойында шықса вообще кайфы болады. Фоткасы өтірмейтіндер мен ойнайтын. Фотк. Жанатын шығаран. Жерді өртеніп. Прошив көп. Так. Еба. Кайф қына. Ебан. Так. Мында қанса көре берейік. Қалғанда астындағылар дефолт сияқты. Мен новыйларын көрмей бәтір просто. Ұнайтын сәйті жасаламыз да. Патриотов қабарамыз. Патриотов тайырамыз. Так. Кім жоқ екен? Одан ничего екен, нормально екен. Ойында да екен андай. Ойында бар ғой андай. Так, мынау немене? Уш. Так, басқа не бар? Один, но ботс екен негізі. Так, но қыз деп ойлап қалған басында. Алдындағы видеодан. Қыздың киімін деп қалған соң көрші. Так, мынау біздерде азамның киімі. Мынау болса. Әдемі екен, көзілдірік әдемі. Мынау да қыздар сияқты. Оо. Маск ұсынайды маған. Бір әдемі бір сеттер ме істемесең, ой менің шашым анау. Так. Бұрынғы шашым енді. Так, мынау немене? Мынау новыйдан шыққан сияқты. Бұл маған шашын апты, шаш әдемі екен. Қалған жерлері онша бетіне жабатын бір түрлі. Так, ода біздерде дерсігі. Бояқ деген событияға берген. Бізде роль бокса дейді. Бұл да күшті. Так. Оларда нормально. Қалғандар дефолт сияқты. Бұның бәрін бәріміз білеміз. Бәріміз. Аджонал. Мә, осын шашын айтмаған. Бұрыннан шашын аламай жүргенмін. Әлі де аламай жүргенмін. Так. Мына көк маған қызыл ұнайды. Кайфово қарасыңдаршы. Лайк басамыз кімге кайфово? Кімге кайфово емес. Так. Басы өзінен де болып кетті ғой. Рэпердікі мә, бұл олдтардікі кәдімгі бәрінде бар ғой почти. Алдында алмазға түсіріп алуға болатындығын. Так, біздерде тағы нелері бар? Міне міне. А, бұл шлем таққанға ма? Ой. Сен неге өз киіміңді тағып қойсың? Так, біздерде баняға кіретін киім. Ладно. Қалғанда. Уй, но менің шашым ғой. Қазіргі. Менікінен көп екен. Так, бетке киетін маскада не бар екен? Бетке киетін маскада мындайлар бар екен. Мындай сразу надо бить. Келе салмайтын жоқ екен, бүйтіп бір бастан кнап. Так. Емо. Маскыны айтсаңдаршы сендер. Кайф маска ғой. Ана маскыны алып тұрған жоқ андай. Қыздар тұрсын сияқты екен. Так. Ана маскада кайфово. Емо. Ана маскада дерзко. Ана маска енді бар. Ай жоқ, мынау ұнап тұр, мынау ұнап тұрған жоқ. Так, дерзко.
Дерзкан. Он чемис. Морнун джаппан. Вот дерзкан. Дерзкий куда его снять менде. Так, на маска дерзкан, но вообще говноватый. На очки дерзкан. Уи. Роналду гузнях сойдет, на кассе. Таза гуз. Еее. Нюхай бэй, бруда, трогай. Осы бізде де қояндықым, дефолтный. Бәріне берген бұрында. Оп, ана мынау енді мә, жақсы көретінді. Беті, бас, бас. Ба. Біздер де көзілдіріктен қазір. Топ көзін көру үшін, так, еман. Еман қорқыншты көз екен. Осы бізде де әдем. Ой, еріні бояп саңшы. Так, на осы, на да еріні әдем бопты, на жерде жаман. Осы, осы көзін отмаған. Қалғандары оншем. Мұрнын жау апты. Ода дерзкі грим істеп апты бетіне, мынау көзін бояп апты, мынау көз әдемі ема. Көзін жат. Мынау қанша емес енді. Ұнамайды маған өзіме. Көз ема. Мынау да әдемі. Мынау енді бояп апты бұл да. Так, мынау бетін бәрі краска көле. Осы дракондікі маған ауған жоқ. Уина. Роналдо как сталды. Богатым деп, не етеді. Роналдо осындай болма бұрында. Мұрты өсіп. Сіздері қисық қисық қойып. Роналдо жастыр дейсің ғой. Бәлі сен емес пе Роналдо Роналдо? Тек басқан елдер бар біздерде. Мына шалбарларды маған ұнайды. Маған не ұнайды екен ба қазір. Угадайте. Бармай тұрып. Ош. Немене? Новыйдан шыққан. Новыйдан шыққан нәрселер нары. Новыйдан шыққан футбольный киімдер. Кайф. Месситка ғой оның бәрі ше бәрі дегенде ой 24 жеті қайда ойбай бұл нема деп қалғансың так угадайте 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 ол ең соңында бірақ кайфовый тоска қайда эй қалтамда енді аяқ киімдер дерзкі аяқ киім таңдап жатыр бәрі сынатындай ше қазір ше келген кезде ойбай мынау кім ау деп ойбай мынау біртүрлі екен так не бар біздерде дыма или біртүрлі емес па аяғы өзінен дәу болып тұрған сияқты әдемі емес екен джордан киіп алайын ба джордан енді жүрек күйіп аймайшы так осыны кие салайық бетіне әдемі бір нәрсе кию керек маған ұнаған жаңағы не бар еді осы бар и потом басына шашына дерзкі бетіне басқа нәрсе кию керек ма так бетіне кигемей ақ қояйық Ой, осыны кебайық, көзіне наны кебайық. Еее, ма, чо там, өй. Чо там, барбаренто. Так, нақтарда біздерде One Punch Man-ды көр. Кимей ақ бойынш, қаз. Дұрыс тол, кәріп, ертек, анчо. Уи. Еще скрыт рюкзак деген бар, нақта. Нау бар, нау бар, нау бар. Нау. Мә, бір түрлі. Так, басқан нелер бар, Дино Ангел бар. Ой, Дино нандай бар. Сходниктердің көрек. Еее, ба, төрт нандай. А, менде үшеу бар. Өзіндікімен салыстыра ғарсың әр нәрсені отыр вообще так наборлардан біздерде астына түсе бересің түсе бересің түсе әже аз екен так біздерде мынандайлар көп екен е ма бар немене мыналарды ашпаған ғой датава мә датава фул не надо болып тұру керек мынандайлар көп екен енді базар жоқ так тағы не көрсек болады тағы біздер оружиені көрсек оружияларда не бар қазір санап отырыңдар примерно неше теңгеге сатып алатыныңдар если сатып алатын болсаңдар мысалға да енді комментарий жазып кетіңдер ма немене мынау урон екі скоростіне ака дракомен үйтін болыпты о досик красавчик олдовский кездерін есіне алып так по любому осы дерзкі өйткені екі урон демімді бір ақ оқпен жоқ қылып жібереді мына екі скоростіне скоростьпен ойнаған дұрыс негізі ойбай мынаяқтан алып алған дерзкі емес па мынау екеуі білмеймін енді әшейін қойып қойған шығар тиіспей ақ қояйын
İlk toplanan gezinde. İlk urun men o. 28 bana ne o? Akağı söyledi. Ona akağı söyledi. Oğlan buradan kızılınlaydı da kızılınlaydı. Wow. Tosca kayda o. Так біз жерден олардан мынау бар екен. Е ман әлдеміз екен негізінде. Реальность анау мынау ауджи жерден мынау бар. Скорострельниц мынадай да бар екен. Прикинь, мынау ойдан шыққан ғой деймін ғой. Парафалдан бір скин бар екен. Скорострельниц ол өте керемет. Точность бір. Неге мынаны қойып алмаған или мынаны. Так СВД-дан біздерде екі скин бар екен. Екі скиннен мынау күштірек ғой деймін. Маған қарағанда. Бірін тізбей ақ қояйын. Тағы да айтайын. Так опа ананы қоя салайын. Так, қоймай ақ қояйын ай. Минус точность місе еткен шығар. Так, екі скорострельниц білмейді, екі скорострельниц білмейді. Скорость жоқ екен. Так, юмпилардан біздерде юмпилардан мына екі скорострельниц мына мені білмейді. Екі скорострельниц білмейді. Опа, ана мына М5 кайфовый М5 ше. Потом тағы да мына М5-лер ше. Ей, ол жоқ па не? Бекен ол жоқ. Көшікпе. Масқара. Шок контент. Мына екі скорострельниц, но клоун мені. Клоун дальность ема бұл. 2 метр жердегі адам жоқ қылып жібереді әще. Оларда бар екен, мына екі скорострельниц. Ема новыйдан заттар шыққан ба не? Мынау дерзкий ема. Вектордан біздерде мынау новыйдан шыққан қазіргі. Опана. Қызыбеканікі. Драбаштардан біздерде екі скорострельниц осы мен үйтті. Новыйдан шыққан бұрында мынау бір скорострельниц. Негізі мынау дерзкий ғой. Мынау ема кайфовый кетеді осы мен. Так біздерде One Punch Man бар, мынау бар. Негізі One Punch Man онша емес, мына осымен жүрген дұрыс. Так снайперкадан біздерде осы АВП. АВМ болып есептеледі біз мен үшін АВП. Так біздерде мынау барет мынау. Пистолеттерден біздерде қызық емес енді бәріне. Ближний бойларда мыналар бар екен. Да фига. Пышақ бар. Ішінде гитара бар. Ой, гитара деп па ондай. Кенинонікі. Бізде мынандай алады екен. Катанадан опана. Кайф. Касадан біздерде мынау. Ема скиндер бар, менде жоқ. А, бірақ менде нож FF-тан скині бар. Левка тұрады. Достар, енді осымен біздің видеомыз аяқталды. Тағы кімнің аккаунтын ұрлайын? Жазыңдар. Любой адамдікін. Все, давайте, с ним бригем, Эльдар. Хочу.